Si apretás los dientes y te duele el cuello o la cabeza, esto te puede interesar. Los músculos de la masticación, como el macetero o el temporal, están conectados a los músculos del cuello. Entonces es normal que si apretás mucho los dientes de manera inconsciente, de día o de noche, te termine doliendo el cuello, tengas tensión cervical o te puede doler la cabeza. La buena noticia es que puedes hacer ejercicios para aliviar esa tensión. Puedes hacerte masajes en la zona de la mandíbula, en el temporal y ejercicios para relajar el cuello.